I gael mynediad i Flipgrid, mi fydd rhaid mynd ar y wefan Hwb ac wedyn mewn gofnodi. Ffordd mae mewn gofnodi, ydy clicio ar y bwtwm mewn gofnodi fan hyn. Dewis eich cyfrif, ac yna eich cyfrif air. Wedyn, fel y gwelwch, mae yna bethau ychwanegol yn ymddangos lawr fan hyn. Un o'r pethau yna ydy Flipgrid, fan hyn. Clicio ar Flipgrid, a wedyn mi ydych chi'n cael tudalen tebyg i hon. Mae'r darn yma yn bwysig oherwydd os ydych chi'n dewis Microsoft Login y tro cyntaf, mi fyswn ni'n argymell i chi ddefnyddio Microsoft bob tro wedyn. Oherwydd beth sy'n digwydd ydy, pan ydych chi'n clicio ar Microsoft Login, mae o'n creu un cyfrif Flipgrid. A wedyn os ydych chi'n creu Google Login, neu clicio ar Google Login, mae o'n creu cyfrif Flipgrid ar wahân i'r un Microsoft. Felly, mewn ffordd, mae gennych chi ddau gyfrif Flipgrid. Felly, beth sy'n hawdd yn gallu digwydd yn hyn ydy eich bod chi'n gosod gwaith yn un diwrnod, ac wedyn wrach yn mynd yn ôl ddiwrnod arall i'r Google ac yn gwneud gwaith am hana. Ac erbyn y diwedd, mae pethau dros bob man. Felly, fyswn ni jyst yn argymell i chi ddefnyddio unau y Google neu y Microsoft, a wedyn defnyddio yr un login bob tro ar ôl hynny. Felly, ni ddefnyddio Microsoft am rwan. Dyma'n gofyn i chi eto ddefnyddio eich cyfrif Hwb, a wedyn dyma ni wedi cael mynediad i wefan a platfform Flipgrid.